Ҫурхи призыв малалла пырать. Кӑҫалхи ҫур ҫулта Чӑваш Енрен ҫӗршыва хӳтӗлеме 1200 ҫамрӑк тухса каймалла. Вӗсенчен 23-шне ӗнер Шупашкартан ӑсатрӗҫ. Яшсене салтака ӑсатас ӗҫ пӗлтӗрхи пекех санитари йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнса иртет. Ҫак каччӑсем кунта киличчен хӑйсем пурӑнакан тӑрӑхра анализ парса ковид-19 ҫуккине ҫирӗплетнӗ. Унтан вӗсене тӗрлӗ районтан пухса ятарласа дезинфекциленӗ транспортпа республикӑри призыв пунктне илсе килнӗ. Кунта каччӑсем тепӗр тӗрӗслев витӗр тухрӗҫ. Малтанах мӗнпур асӑрхану йӗркине пӑхӑнса коронавируса палӑртакан васкавлӑ тест тӑваҫҫӗ. Унӑн кӑтартӑвӗ 15 минутранах паллӑ пулать. Эпӗ килнӗ Елчӗк районӗнчен, Аслӑ Таяпа ялӗнчен. Пире малтан кунта автобуспа илсе килчӗҫ. Икӗран сразу автобус ҫинче антарчӗҫ те Якку палаткӑна тест тума илсе кӗчӗҫ. Унта веҫ пире веҫ пӑхрӗҫ, маскӑсене хытарчӗҫ. И кайран автобус ҫине лартӑмӑр та, унта медицинский автобус. И вара ҫынта анализсем илчӗҫ. Тестсем пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Салтака каяс кӑмӑлсем лайӑх. Питӗ лайӑх кӑмӑлсемпе каяс килсех Мускав облаҫне служить тума Раҫҫей ҫӗршывне, Чӑваш ҫӗршывне хӳтӗлеме тухса каятпӑр. Пурнӑҫра та кирлӗ пулать малашне служить туса килсессӗн ӗҫлеме кӗме те ҫӑмӑлрах пулать ӗнтӗ. Салтака кайнӑшӑн пӗрре те ӳкӗнместӗп. Питӗ савӑнатӑп. Ҫӗршыва хӳтӗлеме каякан каччӑсене вирус тупас пулсан сипленмешкӗн вӑхӑтлӑх санаторие ӑсатма йышӑннӑ. Ун пеккисене сывалнӑ хыҫҫӑн салтак атти тӑхӑнтарӗҫ. Палӑртнӑ вырӑна яш-кӗрӗме ҫар чаҫӗсенчен уйӑрнӑ автобуссемпе илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫак ушкӑн вара Балашихӑра тӗпленӗ. Ҫитсенех кашни салтакӑн тепӗр хут ковид-тест урлӑ тухса икӗ эрне карантинра пулмалла. Вӑл вӑхӑтра вӗсем уйрӑмшар пӳлӗмсенче пурӑнаҫҫӗ. Чи пахи, пурте сывӑ пулни. Салтаксене ырӑ ҫула ӑсатакансем ҫак вӑхӑт хӑвӑрт иртнине каларӗҫ. Ҫавах та ӗмӗрлӗхех асра юлать. Вӑл пирӗншӗн ҫулталӑк вӑл пирӗншӗн нумаях та мар. Ӗлӗк виҫ ҫул та, ик ҫул та кайнӑ. Пӗр ҫул сахал питӗ. Хаваспа тухса каятпӑр. Ҫурхи йыхрав ҫулла варричченех, утӑ уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшчен пырӗ. Вӑл вӑхӑтра пирӗн республикӑри 1200 ытла ҫамрӑк ҫар ретне тӑрӗ. Чир-чӗрпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула кӑҫаллӑха вӗсене тӑванӗсемсӗр ӑсатӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.